Assalamualaikum, waalaikumsalam. Peu kheueh ék meudesya kamoe Abiya hana meukira nafakah keu ureuëng syik kamoe di gampông, kareuna posisi kamoe dalam peunjara di nanggroe luwa lom. Kamoe idroe Abiya kareuna kamoe jak u Malaya dalam keuadaan kosong. Allah Tuhan. Beutabah syedara-syedara kamoe nyang na di Malaya ataupun nyang na di luwa nanggroe, nyang droeneuh uroe nyoe dalam peunjara gara-gara tajak u luwa nanggroe, taduek nanggroe gob hana, puna ni hana dokumen nyang leungkap, dokumen nyang sah. Ka idroe. Ka ék nan, putra na ni, ék nan jeutah deh. Ka ék nan teukeudi Allah Taala. Na sidroe ureuëng lam peunjara nyang pat peutanyaan. Tapi di luwa nanggroe Malaya, idroe gara-gara hana dokumen. Peutanyaan gobnyan, Abiya ék na salah teuh hana takirém beulanja keu ureuëng syik teuh. Kon kriet, kon hana tasayang keu ureuëng syik, tapi hana lé geutanyoe, puna ni, tanyoe hana takirém beulanja keu ureuëng syik nyan kareuna hana ngon lé tamita tanyoe ka lam peunjara, insya Allah Taala hana desya. Tameudoa bak Allah Taala beu tasaba dan ureuëng syik geutanyoe pih bék meudeurita geuh. Ka idroe kiban tapeugét ma. Nyang desya teuh ureuëng syik tanyoe deuk-deuk droe gampông, tanyoe hana takirém sapeue beulanja. Pura-pura peutuwoe droe teuh keu ureuëng syik teuh, nyan desya teuh. Leubeh-leubeh ureuëng syik tanyoe teuka hana mampu lé keu keureuja keudroe geuh. Teuma meunyoe lam peunjara peue tapeugét. Nah, tameudoa bak Allah Taala ubagah glah, ubagah ipeulheueh, ubagah jeuet tawoe u gampông. Nah, ka meunan.